Colaciones saludables y caseras súper fácil con la Air Fryer Full de Easyways. Con los ingredientes que te dejamos en la descripción vas a poder hacer unas barritas exquisitas. En un bowl integra todos los ingredientes con un plátano maduro y molido. Es que comer rico y saludable nunca fue tan fácil. Haz tus colaciones con la Air Fryer Full y disfruta de cada bocado en esta vuelta al colegio. Esta freidora de aire es súper versátil y lo mejor es que tiene gran capacidad. Olvídate de los snacks procesados. Con la Air Fryer Full disfruta de colaciones deliciosas, crujientes y 100% caseras. Marzo será fácil, sabroso y divertido.